Pa mas cu 2 aña largo, tanto partido AVP como partido Futuro a bisa cu si nan haya oportunidad pa drenta den gobierno, nan ta bay percura pa kita e lista positivo aki pa tur asegurado y di forma aki pa ningun hende na Aruba mas lo mester paga pa nan remedinan. Loke nos por a conclui despues di e presentacion aki ta e hecho cu keto bay tanto pensionadonan como aseguradonan tin cu paga pa un gran cantidad di remedi. Nan aki screenshot rato, tin cu paga pa paracetamol, tin cu paga pa Dica, tin cu paga pa Noscapina, tin cu paga pa Daflon. Y esaki sigur nos ta lamenta y condena, pasobra na e momentonan aki, AZV un surplus di 100 miyon florin. E proyeccion pa aña 2025, 2026 y 2027 ta cu AZV tambe mantene surplus nan di riba 50, 60, 70 miyon. Kiermen nos no ta compronde e motibo pakico señora Wyatt-Ras, como minister di Salud, a cambia nos decision, pasobra nos a tuma un decision na luna di december aña 2024 pa manda un instruccion pa AZV, pasobra e situacion financiero di AZV a conoce un mehoracion, cu tin un surplus di 100 miyon, y nos a bisa, na momento tin surplus, tin cu duna back na comunidad, y ta p'esey nos a tuma decision pa kita e lista di remedi aki pa tur asegurado, y especialmente nos pensionadonan. Nos a mira un show politico, cu entrante 1 di mei, supuestamente, ningun asegurado, ningun pensionado, lo mester paga mas pa nan remedinan, pero den practica, keto bay pensionadonan y aseguradonan tin cu paga pa un gran cantidad di remedi. Anto pa nos, esaki ta incomprendibel, ta inhustificabel cu tin un fondo cu a produci mas di 100 miyon florin, e proyeccion no ta cu fondo tambe keda produci surplus y bo ta keda castiga y cobra nos pensionadonan y tambe nos asegurado pa remedi, cual sigur esaki ta kiezersbedrog, pasobra gaña tur nos grandinan, b'a usa nan conscientia y awe b'a traiciona tur nos grandinan, pasobra keto bay ora un grandi tin cu un pensionado tin cu bay botica y tin cu paga pa paracetamol y tur otro remedi cu m'a menciona. Inicialmente, Hulanda a duna instruccion pa corta 5 miyon florin y despues di repente na Den Haag, BZK a manda un instruccion cu ta 5 miyon pa luna. Es decir, bay corta 60 miyon. Y awe durante e reunion AZV a confirma tambe esaki, cu te awe, algun aña despues, 5 aña despues, ni BZK ni CAFT por a onderbouw pa nos argumenta con nan a yega na 60 miyon. Y den practica a wordo prueba cu 60 miyon ta un suma irrealistico, ta loke nos a bin bisando desde comienso di pandemia, cu ta algo simplemente cu e pais no por cumpli cu ne, pasobra e no ta humano pa corta 60 miyon di cuido medico den un pandemia di cuido medico. Kiermen 60 miyon a sali for di Hulanda y esaki a wordo confirma tambe pa un miembro di CFT, cu ta forma parti di CFT, e señora Helen van der Wal, cu a confirma cu te dia di awe Hulanda no por a hustifica y argumenta con nan a yega na e suma aki.